Ya están todos silenciados, bloqueados, todo. Aparte, una vez hablábamos con una compañera de trabajo porque ella estaba con mucho estrés, se certificó, ¿viste? Y mientras estaba certificada, las amigas de ella la secuestraron y la llevaron a la playa, ¿viste? Y una compañera, ya saben quién, sacó una captura de pantalla, ¿viste? Sí. Le mostró al gerente y le dijo, mirá, la certificada, no sé qué. Y yo hablé con esa compañera y le dije que ella no se sintiera mal, porque cuando uno está estresada o mal, uno tiene que hacer las cosas que a uno le gusta para ir mejorando, ¿viste? Que ella no se sintiera mal, que la otra era una envidiosa, que ella pudo certificarse irse a la playa. Obvio, Sí. dice la verdad. A ver, si te quedas encerrado en la depresión, no salís adelante. No, es peor. Te cae. Aparte, como que estar en reposo te cansa, ¿viste? No sé, me pasa eso. Te hundís peor con si tremenda quedás. paja después de dormir todo el día. Sí, es horrible. Esto acá en verano se rellena de autos. Y sí, me imagino, se viene todo el mundo por acá. Ahora con el frío no anda nadie. Y un solo auto. ¡Ah, qué lindo! Puedo ver allá. Bueno, a mí me pasó un poco el frío. Y allá a veces algunas casas rodantes, incluso. Ah, mal, se llena. Buenas casas rodantes aparte. Mal. Ahora no hay ninguna porque hace un frío que sabe que los viejos quedan congelados. ¿Nos podemos ir con Ruti hasta el obelisco ahora cuando subamos? Dale. Para que conozca. Caminamos, sí, me encanta. Vamos a caminar y pasear. Obvio. Y voy a hacer un videíto para publicarlo. Me encantan ver los youtubers de viaje y los youtubers eso de probando comida callejera en tal lugar. Me encanta. Yo me recuerdo. Mi favorito es Luisito Comunica por el momento. Pero sí, es genial. Pero yo he visto varios, pero por el momento mi favorito es él. Ay, Dios, te juro que tengo la estómago duro. No puedo, Nos partimos la boca. Ay. Tomo una agüita con limón a la vuelta porque si no. Ya se escucha el mar. ¿Viste con la fuerza? Sí, qué lindo. Se escucha allá arriba. Pa. Yo le contaba a Ruti que el mar suena muy fuerte de noche y de mañana. Sí. Pero heavy, vos desde casa, Ay, qué escuchamos hermoso, clarito. ¿sabes cómo? Mi sueño. Vivir con una casa en la playa, aunque me cague de frío en invierno. Ay, qué maravilla. Así vale la pena vivir. Qué lindo. Yo me fui una vez baliza en una licencia mía. Hace años ya no. Y me encantó. ¿Balizas? Sí, en una casa bien en la playa, me encanta. Ay, no, yo fui, a mí me gustó. Quizá no entender la mística de Yo Baliza. qué sé, yo fui solo una vez, fui en marzo, ya no había tanta gente, supongo. No, además, me sí, parece claro. muy chiquito. Es re chiquito, claro que No sí. me gusta. Pero yo estábamos arrendando una casa como ahí, mira, viste, en medio de las dunas. Tipo hermoso, divino fue, me encantó. Y ta. Lo único que no tenía wifi y eso la próxima vez. Y allá se ven cerros. Ay, sí, mirá. Eso es por encontrar. Sí. Acá ya entramos a las dunas. Más tierra todavía. Yo pienso que si viene un tsunami, esas dunas nos protegen. Ay, no. Te amo eso. Un tsunami tiene muchos metros, creo. No, pero algo aguanta. Algo aguanta. Más alto techo. Me imagino ahí una alerta de tsunami, la Isa parada ahí en la montañita mirando para el mar. Por lo menos 200 metros. Ven por mí que yo aguanto. No sé cuánto mide el tsunami, pero 200 metros de aguante tenemos. ¿Tiene 200 metros? Fíjate como una cuadra para arriba. Mm. Tenés la bajada, hace de acá hasta la vuelta. Ay, sí, qué hermosura. Aquel árbol en el agua, aguanta más. Ay, sí, mira.
como un tronco parece, ¿o no? Una moto. ¿Sabes la libertad que tenés para hacer acá abajo? Sí, ¿no? Estaría bueno que usara casco a veces. Dale, baja la máquina. Sí, ¿no? Allá hay un faro. Es Atlántida. Ah. Tenés que acelerar y darle para adelante nomás. Dio la vuelta. Ahí viene. ¡Ay, qué miedo! Gracias por invitarme. Esa moto es Sí, ¿no? Es tranquilo, decía. Salud. Estaba girando. Con la cobertura de la espalda. La estoy teniendo ahí. ¿Vieron a dos personas desnudas? Acá, en la playa. En invierno, verano. Medio invierno era. Ay, ay, ay. Estaba Qué loco. valientes. No, huevos. Estaban en el agua, boluda. En el agua. ¿Qué? Sí, un tipo y una nena, dos flacos. ¿Flaco? Así estaba. El Paco. Este Paco queda manija, vos. no se van a ir a agarrar piedrita. Pero es que es la basura, boludo. No se están abandonados. Podés revocar toda una pared con estas piedritas. Te toma tremendo trabajo y muchas piedritas, pero Pero es que era hermoso. sí, queda divino. El tema, que yo de construcción soy el hombre más inútil. Yo me arreglaría, el problema es que no tengo casa propia, entonces... Y no, mi viejo me deja empezar. ¿Viste? Incluso me dijo, viste, de la parte del costado, ponerle más. ¿Qué te pasaba? Ay, Gordi. Ese árbol ahí es loco. Ese árbol. Mm, ¿Cómo fue para allá? La pasa es que el mar sube hasta ahí. ¿Pero qué, se lo trajo, decís vos? claro, sí, puede ser, sí. El temporal de la semana pasada. ¡Wow! Viste que hubo días de mucho viento, tormentas de viento. Es el lunes pasado. Sí. Entonces el mar llega hasta allá. Puede haber arrastrado, sí, fácilmente. La fuerza que tienen las olas. A la playa en invierno, pero Sí.
Pero venir a la playa en invierno es muy lindo. Es muy frío, pero es muy lindo. Pero me parece que hacía más frío arriba. Sí, acá estamos re chill. Ay, qué molesto este chico. Aparte siempre es el mismo trayecto, ¿viste? Sí. Andá hasta la boca del arroyo, papá. Vamos hasta el árbol y volvemos, ¿no? Sí, obvio. ¿Qué te digo? No tiene placa ni nada de la moto, ¿viste? Ayer es el perro. Ataque Firulais. Este árbol, boludo, está gigante. Bruto bicho. Es grande el tronco, sí. Tremendo árbol. No, esto no es un arbolito. Sí, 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 sí. Ahí viene. Quedó hipnotizado con el tronco. ¿Sabes lo que yo quiero comprarme? Uno de esos lentes que vienen con cámaras. Claro. Oh. Sí, voy a fijarme, sí, a Ay, ver. me encanta fíjate. Obvio, yo amo Aguante Temu. Temu. Por el momento no me ha decepcionado. Mientras no te lo censuren el cambio, está todo bien. Ay, qué hijos de puta vos. Ah. Mira, re facero. Re gordito. Perro palito. Ah. ¡Qué amor! Oh, qué feliz. ¡Oh, qué frío! Incansable. No se cansa, pero quiere seguir. No sé, llora ya hasta de dolor, ya de todo el cielo jugando.
¿Qué es el obelisco? Es un punto medio alto y mira que está lindo. Para sentarse al sol. Ay, qué lindo. Está lindo, está lindo. Ya, Reflexionar. Para tomar las fotos. La gente mira la cámara y está convertida en un lago. ¿por? Ahora las hojitas nomás. Pa, yo siento ¿Qué color de pelo tenés? Nada. siento mi cara congelada. Mal. Es ese frescor, viste, que te... ¡Wow! Diamantes. Ay, qué frío. Sí, me encantó. La verdad que sí. No se dio hace tiempo, pero se dio. Re lindo. Gracias por la invitación. Y aunque está congelante, me gusta. No sé. Sí. A veces hace bien el frío. Hasta la locura te saca este frío. Sí, malo no. ¿Viste? Yo siento que sí. Que como que no me. quedás re Como que mal. no. Sí, mal, no quedas re loco así como que. Yo siento que fumo y no puedo quedar re loca. Es raro, no sé. Ahora, Sí, frío, muchachos. sí, no sé, Te más. en la cara. Más. Sí, ya ni es pega. mantenerte con vida. Tiene pinta de jugar. Ay, qué frío, no, ese hombre está loco. Qué linda. No, se mete en el agua. Ay, qué frío. No, se mete en el agua de una. Está loco ese hombre descalzo. Hace un frío impresionante. Ay, no. Si fresco no te enfermas mal. Pero yo hago así, me da una neumonía. No, nada, que no existe este tipo. No existe la neumonía, ¿viste? Agarran defensa. Una Está locura. probado eso. Agarran defensa. Lo que pasa es que te tiene que dar para hacer. Sí. Pará. Bueno, yo veo videos de gente en Rusia que se ponen en bañeras de hielo o en ríos, literal, te muestran que tienen piscinas, cortan el hielo, ponen una escalerita, ¿viste? Y en el río, así en invierno, se bañan, es una locura. 10 minutos, mentira, media hora. Sí, no Bueno, sé, para salen todos rojos, no sé. la circulación sanguínea en el cuerpo. Ah, mirá. Que te andan de maravilla con Qué loco, che. Y yo acá llena de buzo y coso, cagada de frío por el viento marino. Sí, mal. Peleando con osos, ¿sabes? Qué frío. ¿Querés seguir por la playa o subir por? Como quieran. Como vos quieras. ¿Dónde queda el obelisco? Más para allá. Allá, aquel punto allá. Ah, ¿eso blanco? Ya. Bueno, y vamos, ¿sí te parece? Sí, tenemos. ¿Se puede? Sí, por la playa. Dale. Subimos de Salinas. Sí. Unos lentes buscaron allá. Alguien estaba jugando acá. Un corazón partido. Sí. Esta no es la estrella judía. Free Palestine, ah, decía. Free Palestine.
Yo siento que me congela la cara y me chorrean los mocos. Mirá acá el hombre descalzo. Sí. Pará, qué locura. Sí, pa. Qué Mira gordo, un frío. palito. Mira, viene re chocho. Re feliz. ¿Viste, Paco? Pero Paco no va así detrás. No, Paco no, Paco está al mango. Si Paco estuviera así tranquilo, No sé, yo estaba mirando lo mismo. un zapallito. Pero esto te lo traen mal, ¿Qué hacía un zapallito acá, no? ¿En serio? No jodas, ¿en serio? Buscalo en Google después. Pero viste toda la contaminación, ¿no? Sí. Las cantidades de tapitas. Sí, las tapitas Todo que viene hay del con mar, las esto. algas estas. Está lleno de tapitas, ¿viste? Encendedor. Plástico, caño. Un rulero ahí, mira, un rulero azul. Tenía más tapas. Hay muchas tapitas. Un poco de red allá. Sí, eso no. Sí. Verde. Sí. Dios. Blanco está. La Cuba, mirá, mirá. Sí. ¿Eh? Otro zapallito. ¿Cuánto tarda? Galletita. 100 años. Una botella llena de agua. Un ajo, mirá, entero todavía. Sí. Ay, yo estoy esperando mi paquete. ¿Qué es eso? Ah. Pero vienen de la Argentina. Ah, ¿Pero qué decía ahí, industria argentina? No creo. Al medio ambiente, llévate. no, esto está oxidadísimo, mirá, Gordi, mirá. Mirá lo oxidado que está. Va a ser cuánto esto acá. Re oxidado. Esto es de soda, mirá. Con el paquete de Chile. No, eso no sacamos. Crufi, ¿no es? Noel dice. Ah, no, ni idea. Y eso no. Mira, otro más. Está lleno de perritos paseando. Mira un coso de requesón. Casam creme. A veces hace banca. ¿Sí? ¿Por qué hace blanco?
al agua. Y de ahí hasta acá. Pero Loco. no, quizás yo creo que es comprado por uruguayos que lo consumen acá. No, pero mirá que la basura viaja. Pero mirá que... Otro encendedor, mirá. mirá que la marea es fuerte. Si no, fíjate las islas de basura que hay en el Pacífico. Hay otro big. Andá agarrando un encendedor. Está lleno de encendedores. El óxido. ¿Pero los vas a llevar? Vamos a tirar una basura para que sea más rápido. Sí, ¿no? Aceleramos. Mira, ahora hay boñatos. La cantidad de tapitas que hay. Una banda. Dos colores. Puedes venir y juntar para los perritos, ahora que pienso. La próxima que venga voy a traer una bolsa. La voy a juntar, las voy a lavar en casa, dejarla secar en la azotea y donar para los perritos. Es una banda. ¿O no? Es una banda. Sí. Así. Un frasco cortado, mira. Acá alguien está borrando. De modo rata. Sí. Está vacío. Va a lavarlo. ¿Por qué? Lo lavas, Sí. pones un cogollito acá. Qué hermoso. Ay, yo tengo miles en casa por Ay, la gordita. boluda, ¿en serio? Nunca se me cruzó porque lo consideraba algo para niños. Yo qué sé. No, para grandes y chicos. Para grandes. Eso, ¿cenicero? Parece, ¿no? Evite su ingestión. ¿Qué carajo? Miralo, Gonzalito, que es mucho. Valmax. Es un No sé, pero. un medicamento. O un químico. Carajo. Está en el agua. Eso se lo traga los bichos y se muere. Sí. Un posta, son huevos de tortuga. Ese carro. Desodorante. Desodorante. Yo nunca bajé así a la calle. No, pero eso es nuevo. Es un vino. En caja. Una mierda. Y no se degrada, se hace microplástico. Y después lo consumes en los alimentos, en las bebidas. ¡De oro! ¡Oh, qué oro! Cebolla, bien brillante. Otro huevito aquí. Oh, pues está rojo.
compañero de viaje, boludo, también. Mirá. Huevito de tortuga. Ay, pero ya salió. Sí. ¿En serio, Sí, claro, un huevito de tortuga. Wow. Mira, ahí está la rajadura. Ay, me gustaría ver una tortuguita. Ah, eso nunca vi acá. Los huevos sí, pero... ¿Dónde estamos? Esta es la otra garita, ¿no? Creo que sí. Pero es interminable. Yo los sigo a ustedes, yo no sé. No, no, creo que, mira, ahí sale una pequeña cañada. Es eso de ahí. Sé que donde sale la cañada está la ventana. Sí, porque es por el costado. Terminaban subiendo allá en Malinga. No, no, la boca no. Tengo la mano izquierda disponible. Pero la tiraba ya de mierda mina. Y después yo me pongo los cogollos adentro. Yo tengo en casa, yo te traigo. Ahí está, tío. O te doy ahí en el map. Es acá. No, mirá, ahí me transfería todo para adentro y estoy piola. Y acá, pasando para allá, está el camping que te había dicho. Playa escondida de Salinas. Ah, está. Sí. Tengo que ver cuando vamos a ir a acampar. ¿Dónde estás, mirá? El año que viene creo que recién vamos a poder. O capaz en septiembre vamos a Artigas y acampamos allá. También puede ser. Sandra, ¿querés acá barato? Y te das retrasar así Sí, esa es la mano. Tomate el lugar entonces. Ahí adentro vamos a subir. ¿Querés quedarte un poquito acá? ¿Eh? ¿Subimos? Subimos. ¿Qué tenemos? ¿La onda? ¿Es bosque? No, Ah, a los costados. la otra quería bosque. Después entramos, ¿viste? Más adelante hay un poquito en el monte que te puedes meter. Al lado del club, al rato. Pero así ves la playa. En las huellas de pájaro. Hay varias huellas. ¿Te acuerdas las huellas de víboras? Ay, no, qué horrible. Wow. ¿Vieron? Hay una huella. ¿Cuándo? Hace un tiempazo. Ay, no, qué horror. No sabes cómo se llena. En esta bajada no me gusta. No, no, esto es como Ahora está esto, ¿no? ¿Qué es eso? La calidad. una cañita. A mí me preguntan. Alguna agua residual debe recibir porque se lo Ay, Yo no me no. bañaría acá ni en pedo, ¿sabes? Me bañaría más allá, que esté bien entregada el agua.
No hay tanta mierda, la mierda está más esparcida. Claro. Claro. Mirá el plástico entre la arena. La arena. Ay, perdón. Ay, no. Me Vamos, cuesta Susa. caminar esta arena. Tú puedes. Ah, Acá se forman guerreros. Adiós. Somos gente de aventura. Por lo que me hicieron caminar, yo no vengo mal. No, a mí me encanta esto. Me encanta salir a caminar así. Mira, alguien meó ahí. Fresco, Literal, fresco. ¿no viste? Es Sí, fresco. mal. ay, señor sol. Ay, sí. Se Mirá. fue la brisa esa congelante del solcito. ¿Vos querías playa? Ah, vos querías. Podemos saber que la pálida no te va a dar arriba. No, mal. ¿Viste, no? Vamos a subir por las escaleras ahí de... del atajo. El atajo. El antojo. ¿Cómo funciona esto en verano? Es impresionante. El antojo. Qué asco, ¿te acordás, Isa? Lo que. Un parador que le encanta a la Isa. Acá abajo hay un parador. Ah. Que viene mi suegro, ¿viste? Son hippies. Te venden jugo de naranja, tiene azúcar asqueroso, las pizzas blancas, Con la semilla en el vaso. tocan tambor. Sí. Tocan tambo. Chupan vino. Toman cerveza de la más rancia. Para un poquito y Porque la cerveza es rancia. De esa brasilera, ¿viste? Que tomás alcohol así te quema la garganta, ¿viste? Ay, ahí está la puntita, Sí. mira. Quema la garganta esa porquería. La puta madre. La puta del iceberg. Tierra. Tierra. ves que caminamos. Qué lindo ejercicio. ¿Quién quiere unos lentes? Anda, ¿cómo estás? A ver, no te los pongo. No, no me. No. Está niño. Ah, Una lavadita y palairina. ¿Ah? No te iba a decir eso, yo era con lentes la traje un poquito. pero tienen aumento, ¿no? No, son lentes de sol esto. Tráelo. ¿Están bien? Sí, mirá. También de patas, todo. Mirá. Chiqui. Dáselo, Ruti. Quiero buscar los cañonitos acá. ¿Qué es eso, Ruti? La joyita. Que se entre en un calor. Ah, sí, mira. Lo tiene todo grabado en video. Lo voy a lavar. Para el bolsillo. Ay, entró un calor, ¿verdad? Mira por acá la escalera, ¿no? Ay, la cerraron. Era así. Lo que. Sí, ya las vi. Ah. Era allí el paradorcito. Sí, mirá cómo está todo. Lo tiraron. No quedó nada. Parece que esa gente vive ahí, yo qué sé. No, no, están tomando sol nomás. Ah. Ay, entré en un calor. La mujer es sangre caliente, dice. Viste que te nota la circulación, ¿no? Es el frío intenso ese. No es el frío que toman los rusos, pero... Mira, acá hay un caminito. Dame la mano. Vamos, Oh, Vamos. subo las escaleras y me suena todo. Ah, a mí también la rodilla, Wow, la cadera, la asiática me pincha, decía. aventón. Por eso hay que seguir ejercicio. ¿Viste cómo suena? Ah, mira, buenísimo, sí. Para, ustedes son más chicos que yo, ¿no? Yo tengo 27. Ay, sí, re. ¿Vos cuánto tenés? 33. Ah, pensé que ibas a decir a tos vieja. Pero boludo, siempre es Dale la mano atrás que me caigo para atrás. bueno. Ay, No, me desequilibras.
¡Oh! Es una palabra muy fuerte. Ya está duro esto. Se daba contra el árbol. Es que no veo un carajo. Estos lentes de sol no me sirven, no veo nada. Vamos a pasar un poquito por allí. Oh, ya llegamos al destino. Y luego lo tengo en la garganta. Estás loco. Pa, que nos cansamos. ¿Viste la vista? Ay, qué lindo. Necesito 2 celulares, uno para filmar y otro para sacar fotos. Yo también estoy respirando todavía. Ay, intentando respirar. Con un pinchazo en la ciática que la puta madre. Hoy llegás derecho a dormir. Como una bebé. Qué lindo. Viviría en la playa. Una casita ahí en medio de las dunas. Po. Es contagioso el bostezo.